Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticuatru duemilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintiduus de su duemilla e dexiotu. Abemus Papa, ant eligiu su Papa e in s'interis chi nosu seus andendi in diretta ant eligiu su Papa puru. Beni torraus a totus a Corrias de Fogu, su programma de RTS po arrexonai de su mundu de oi, cumenti at cambiau, cumenti est sighendi puru a cambiai e difatis custa est una noa Frisca frisca, eh! No si lasseis ca si scoviaus su nomini puru, cumenti ddu scieus, cumenti s'informant, si ddu naraus, si scoviaus su nomini de su Papa nou nou puru, a pustis de duas cidas, po mori de Sant'Efisi, chi at fatu su miraculu, ant eligiu su Papa, duncas at fatu su miraculu, custa 'orta puru seus torraus, oi seu beni acumpangiau de duas amigas, una est acanta a mia, Gisella Vacca, beni benia. Salude, salude Ivo, salude a totus. Gei ddu scis, dogna programma chi fatzu deu ti depu intervistai. Est una traditzioni ormai. Eja. M'as a timmi puru ormai. No, poite depo timere, semus costumamus chistionare nois puru in pitzu de cosas chi tenimus in comunu. Sissignore. E a s'atra parti collegada ddu est un'atra amiga, Daniela Vitellaro, ddui ses? Saludi a totus, mi intendeis beni? Salude. Mi bieis? Ti intendeus, ti bideus. Tui puru ti ses posta unu coloreddu unu pagheddu cardinalizio, porpora cordinalizio. Sì, sì, poita su papa seu eu. Ah, ses tui? Unu papa femina, una novidadi bella custa, interessanti. Ei, ei, est sa primu noa chi 'onant. Depeus fai su papa reveal puru. Su papa? Reveal. Ita 'olit nai? Non t'apu cumpresu. Ca scoviant chini est su papa. Ah, reveal, reveal, reveal. Gei berus. S'ammostat. Gei berus ca ses internatzionali tui puru. Narami candu ses nascia, piciochedda. Ti depu fai su profilu astrologicu. Ddu sciu giai, Ivo, però va bè, ti ddu naru, bieus chi intzertas. S'annu non m'interessat, eh, s'annu non m'interessat. Seu nascia su doxi de gennaxu. Andeus a biri Personology ita narat. Capricorno ses? Si. Duncas, is chi seis nascius custa dì teneis una vida professionali, narat innoi, chi si nci pigat de su totu. Faci a bint'annus, cosa diaici, cumentzais a si nci ghetai a su traballu, però sacrificais unu pagheddu, innoi narat, sa crescita personali e interiori. Custu narat. Poi cambiais però, eh, atentzioni, narat ca cambiais, calincunu si dedicat puru a agiudai a is atrus, però a nai sa beridadi su chi si interessat e si affascinat de prus est s'emotzioni e s'aventura. Ita naras? Ti torrat? Eh, mi torrat meda beni, po custus pagu fueddus chi as nau, po immoi mi torrat beni, si. Ddu bisi? Personology funtzionat beni. Andeus a biri a Gisella. Mira, si si ti che licentzian de no e tenis Potzu fai. Tenis un'ateru triballu. Sa dì de sa nascimenta de Gisella Vacca, s'annu non m'interessat. Su bintisete de Santu Gavini. Santu Gavini po is campidanesus, ladamini, mesi de ladamini, nosu seus acapiaus a sa terra, cumprendiu? Campidanu, ladamini. Nois puru, però in d'un'ateru. Su santu, bosatrus a Santu Gavini, va bene, su propriu. Duncas, is chi seis nascius custa dì teneis unu naturali dinamicu, narat innoi, impulsivu però, eh, atentzioni, sentimentus apassionaus, emotzionis fortis e mannas, E si praxit finas a si spassiai, però est unu pagheddu atzi e cala, podit andai fintzas innoi narat un'intensidadi pensosa e oscura passioni, narat innoi, pentza tui. Est a beru, m'agradat meda a mi pentzare sola. E difatis innoi narat chi totu custa custa surra de emotzionis aici potentis depint essi unu pagheddu ghiadas, incanaladas, de chi no, insomma. Ita naras? Ti nci agatas in custa? Eia, eia. Dai, funtzionat M'agato, beni. m'agato poite mi connosco meda meda bene. Tui ses esperta puru, berus, de No, astrologia? esperta est una paraula tropu manna, però Però ti praxit? So una pessona curiosa e duncas m'agradat. T'apu a nai ca deu puru, 'ollu nai una cosa chi s'agatat de seculus e seculus, cumenti s'astrologia, 'olit nai ca calincuna funtzioni dda tenit, cioè calincuna. Puru Galileo ca iat s'oroscopo de de. A calincuna cosa serbit, de chi no no iat durau aici meda, no? Duncas, po cumprendi s'argumentu di oi, amigas bellas, si depeus castiai unu filmau chi si spiegat de ita depeus arrexonai. Andeus a biri. Eia, su teatru e su palcu. Eh, oi depeus chistionai de teatru, ma no sceti de teatru, est una scusa po chistionai de cultura, de arti, de cosas bellas, de maglietas bellas. Bella sa mia, eh, love, ma sa tua puru, gràtzias. Ddu podiast scriri in sardu però. Eh, s'àtera mi la fatzo in sardu, s'àtera. Non mi 'enit a bene a ti presentai, Gisella, ma tui as fatu sciacu mannu de cosas, teatru, cinema, librus, scolas, ita totu, un'artista ses, nareus po coitai, po dda segai in curtzu. Eh, caleunu mi narat depo seperare. Ah, però deo ite depo seperare? No, mancu deo poite penso sempre si sa vida mi faghet custas dimandas deo depo arrespondere in carchi manera e arrespondo goi. Seu de acordiu, seu de acordiu cun tui. Poita depis scioberai? In unu certu momentu de sa vida ti andat a fai una cosa, un'atru fais un'atra cosa, poita scioberai? Poi a chini tenit unu talentu podit essi cun milli caras, milli facis custu talentu, poita no? Candu t'est nascia custa custu fogu aintru, custa passioni? Dd'at nau personologi puru, eh, ca portas unu fogu aintru, duncas depeus timi o no? No, poite Su fogu meu lu nao in una in d'una antzone, sa prima chi apo iscritu, fogu fogu de babbu meu, fogu chi l'ischit aentare, fogu chi podet brussiare, fogu chi l'ischit aentare. Duncas su fogu chi tenzo crio semper chi potzat aentare, no brussiare o distruire totu. Ando m'est nascia, deo creo chi mi siat nascia ando fui pilochedda, puru si apo cumentzau a fagher custas cosas che fui zai unu pagu manna, fui su primu fui istudiande medicina e 'olavo sempre acanta a su conservatoriu po arribare a iscola, intendio totu custu e deo però zai m'agradat meda 'antare E deo pensavo, innoe non ch'arriberò, no non ch'apo arribare mai, poite no. E a sa fine sa vida mi ch'at batiu a fai totu totu custas cosas. No l'apo 'ertziu, deo bio como po esempiu unu muntone 'e zovanos chi cheren fai teatru, fai teatru, a mene m'est capitadu totu, deo solu apo atzetadu, l'apo nadu a sa vida, de acordu Ddu scis, a mei puru m'est capitau diaici, sa beridadi, eh, est arribau, parit ca m'arrennescit beni e duncas apu sighiu, però no est che de piticheddu, ah 'ollu presentai in sa televisioni, ah nci 'ollu artziai a su palcu, no, no, est capitau. Però a pustis tue pentzandedi, l'ischis chi ando fusti minore, custas cosas t'agradavan, las fusti criande entza l'ischire galu. Capassu puru, capassu puru. De sa fueddada apu cumprendiu ca ses zona Brabaxa, chi ddi naraus nosu, 'olis scoviai sa bidda? Eh sa bidda, puru si no la iscovio, Gei s'intendit puru. Si cumprendet, so de Ovodda. De Ovodda. Ti 'olemu fai una domandedda unu pagheddu perigulosa, però prima fatzu presentai a Danieledda. Ddoi sesi? Eia, deu ci seu. Toca. E ita ti depu contai, Ivo? Totu, totu su chi 'olis. Candu ses nascia, sa scola chi as fatu, no, su chi ti interessat de arti, de passioni, de cultura. Tandus deu, cumenti de Gisella, apu incumentzau de pitichedda meda. Deu sa primu 'orta chi seu andada in scena, mi dd'arregodu, va bè, cumenti creu a totus a is elementaris, fuat una recita ca fia sa protagonista E sonà su flauto traverso, poita deu apu imparau a sonai su flauto candu tenia ses annus, e in custa recita mi ant postu a fai, mi parit ca fuat fortzis in sardu puru, tipo su contu de su nascimentu, Maria, Giuseppe, e ia fatu fortzis sa protagonista, poi ia sonau su flauto e però m'arregodu ca ci fuat sa sa pipiedda ca iat ai depiu presentai Ca si fuat emotzionada no at arrennesciu a presentai nudda e tandus deu ca scia totu sa presentada a memoria mi dd'ant fata fai a mimmi. E tandus cussa recita ia fatu praticamenti totu, dd'ia presentada, dd'ia sonada, dd'ia ia fatu sa sa protagonista e nci fua abarrada fintzas unu pagu mali, mi dispraxiat po custa cumpangedda ca non nci fuat arrennescia, ca capitat dogna tanti ca is pipius non nci dda faint, si emotzionant Eia, certu. E deu scia totu a memoria mi dd'ant fata fai a mimmi. Poi crescendu apu sighiu cun laboratorius chi fiant in bidda, cun Scovias sa bidda? Arrolli. Eh, giai sa segunda ses di Arrolli, ddu sciast? E beniat Silvia Schirru puru? Ddu sciu, ma difatis deu apu incumentzau propriu in d'un'annu nci fuat fintzas Silvia Schirru in custu laboratoriu, si si, Gisella Congia E seus andaus, deu su primu aereu propriu chi apu pigau in sa vida mia est stetiu propriu po fai unu spetaculu de teatru in Francia, in Parigi. Ma cun Silvia puru? Non mi dd'ammentu chi ci fuat Silvia tandus giai. Poita deu dd'apu nau candu benia, ma tui atrice puru ses? E issa m'at no no atrice no. Intzandus calincuna cosa gei dd'at fata però. Si, issa s'agiudat, nosu faiaus meda piticheddus, poni ca deu tenia, deu apu incumentzau cun issus candu tenia poni undixi annus, apu acabau candu tenia catodixi o cuindixi e issa est unu paghiteddu prus manna de mei e fuat giovuna, poni ca teniat unu binti binticincu annus issa puru, non est ca fuat tropu manna, fuat giovunedda, però issa prus s'assistiat Cumenti issu est specializau in musica e si fiat a fai cosas de musica, acapiadas a sa literadura, si fiat a scriri, poi ci fuat fintzas Gisella ca issa est psicoterapeuta e tandus fiant unu pagu de imboddiant totu custas cannoscentzias e fuant cursus cuncordaus de su comunu E faiaus piciocheddus de is medias e superioris e tandus eus fatu meda annus. Scriaiaus, bandaiaus in scena in teatro, e eus viaggiau puru e e fatzaiaus fintzas e film. Is primas cravaduras cun is telecameras apu incumentzau a ddas fai cun issus. Poi deu apu sighiu is superioris e a s'universidadi candu mi seu Apu moviu in Casteddu, poi apu fatu duas bortas puru su provinu po su Centro Sperimentale di Cinematografia in Roma. Eh, Non m'ant pigau. T'ant scrocorigau, brava. Sì, duas bortas. Bella figura. Però m'arregodu... Eh, sa, sa 'orta, sa segundu 'orta sa propriu mi nci ant bogau a son'e corru, poita deu apu scritu unu monologo chi apu ingortu e seu intrada in deretura in personaggiu. Custus candu si ndi funt si ndi funt unu pagu assicaus, candu ant cumprendiu ca fua recitendu, si ndi si funt propriu arrennegaus e e però deu inguni apu pentzau una cosa, va bè, mancai chi non mi pighint issus, deu una cosa dd'apu cumprendia, ca deu custu traballu dd'apu a dd'apu a fai cun o chentza de issus. Si signora, aici imparant. Beni fatu, beni fatu. Tui Gisella as incumentzau de su conservatoriu duncas, de candu ddu biiast passendi in sa 'ia. In su conservatoriu apo connotu a Mario Faticoni e tando apo cumentzau, apo cumentzau prima a recitare e a pustis, poita puru si fui istudiende in su conservatoriu, apo cumentzau cun chissu. Cun isse etotu? Eja, e tando a pustis, a pustis de una pariga 'e annos apo nau, ma Tenzo custu diploma in su conservatoriu, como cumentzo a cantare. Eh. Cali ita diploma tenis? Cantanti propriu? Eja, a pustis apo fatu puru sa s'iscola de de didattica. Lirica, seu narendi, o moderno? No no, no esistiat, tando no esistiat, no l'isco si esistit como, però esistiat solu cantu cantu lirico, però. Apo fatu apo apo unu faticoni ca io ditzione, istoria de su teatro e tando una note m'at mutiu e m'at nau, fui criande una un'atrice un'atrice zovana po fagher custu recital in pitzu de sos poetas sardos, lu cheres fagher cun mene, deo fui mesu dromia e l'apo nau, l'apo nau eia. E tocat. E non non mi che so prus calada. No, Io dasi seu a cappeddu sardu deo puru oi, giai ca tui ses su bonette. A bonette, sì signore. M'agradat meda. Ti praxit. Ascurta, poi as sighiu cun Mario a studiai teatru oppuru atrus maistus puru? Cun Mario e un'ateru maistros, però Mario est est istetiu su primu maistru de teatro e tenzo un'afetu mannu po issu Però apo tentu maistros mannos, mannos a beru. Nominaddus, chi ti fait prexeri a ddus arregordai. Non b'est prus Marco Gagliardo, est istètiu unu maistru po mene meda meda importante, Claudio Morganti, Teodoros Terzopoulos. Deu no ddus connosciu però su teatru no est su campu miu. No, però Ma mi fidu. Sunt is lùmenes chi podes agatare No, no, ma gei mi fidu, gei mi fidu. E ascurta, e maistus de de cudda scola impropria, cioè de sa bidda, de sa Brabaxa, de sa terra. Cussos no no los podimus contare, poite totu su logu in ca nascis po mene est su chi t'issinzat puru in custu in custu triballu. Deo po narrer m'ammento sempre de sa 'orte de de mannoi meu, poite como est una lastima poite non b'at belle prus nessunu, poite medas si che sunis andados. Giovanos? No, no, no no giovanos, no no propriu giovanos, però in custa in custa 'orte si si reunian mamma, tzias, sorrestas e totu Faiant totus contus. custas feminas chie arrecramavat, chie triballavat a uncinetto, però in su mentras 'ontavan 'ontos e deo penso chi su su triballu meu tenet sas rediinas in cue, in cussa 'orte propriu. Eia. Eia. Ma sa cultura traditzionali de sa bidda sarda t'at afascinau o as pentzau a unu certu puntu de fai atra cosa o de dda fai di atra manera tua personali? Ah, Cumenti deo t'arrelatas cun sa cultura sarda? Deo a mene m'agradat m'agradat meda puru sa limba la chistiono non meda bene No, dda chistionas bene. Però mi mi T'apu promoviu deo a tui, ses a postu. Andat bene. Duncas, daemi su diploma. Non ti depis preocupai. Apo apo fatu, po narrer, in teatru apo fatu medas, no medas, però una pariga de propriu de ispetaculus de teatru partinde de de puru de de cosas de traditzione, però est craru sunis 'oladas custas cosas in su filtru de deo potzo narrer de sa modernidade, poite est craru un'artista tenet unu limbazu suo personale e duncas depes costruire, creare in d'una manera, no est chi pigas sa sa 'osa pari pari e la pones, no no est non podet esser gai, si no est unu unu documentariu in teatru no est unu e e apo fatu puru deo a pustis de manna apo fatu unu triballu po esempiu in pitzu de sos poetas sardos, puru sos chi s'iscrian in italianu nde bi sunis medas e sunis Seus totus poetas, is sardus. Is sardus seus totus poetas. Daniela, maistus, maistus de tui, a chini contaus tra is maistus de tui? Ah, tandus, maistus, deu cumenti t'apu nau apu incumentzau cun cun cussus ca t'apu giai tzrimoniau, poi apu sighiu, apu fatu sempri medas cursus cun genti de innoi, cun genti strangia, deu mi seu meda formada po po contu miu, nareus, e poi apu pigau meda cumenti maistus e maistas medas collegas Ca mancai non fuant propriu maistas e maistus, Ma biendi traballendi sa genti apu imparau una surra una surra de cosas. Fortzis sa maista, ca non m'at mai fatu letzioni in su seriu, però propriu una persona ca m'at ispirau meda meda est Alessandra Leo, no sciu, va bè, Gisella dda connoscit de siguru. Issa. Cun Daniela puru? E ah, puru Daniela, caramba, e puru cun Alessandra. No, no est una Deo no ddu sciemu, deo no ddu sciemu. Amus triballau cun Rita Atzeri. Rita Atzeri dda saludaus. Eja. Giai at a capitai de benni. Isperemus, poita e amus triballau paris in sos logos, in sos sitos archeologicos. Bellu. Amus fatu una pariga 'e cosas medas bellas. E Bellu. puru Daniela. Eh, su logu s'agiudat, eh. Insoma, logu bellus gei ndi teneus. Deu apu incumentzau propriu cun crachendi propriu sa linna me in su palco, traballendi cun cun Rita ca est stetiu unu de is primus traballus, nareus, pagaus chi chi apu fatu. Apu incumentzau cun Cene con delitto sa primu cosa, poi a pustis Faiaus ligendi una sceneggiatura chi ant scritu amigus cun cun Rita Atzeri, m'iat connotu e m'iat pediu de de intrai in sa cumpangia sua e inguni apu connotu propriu Alessandra e cun issa apu traballau unu bellu scantu de annus. E deu, cumenti dd'apu nau pagu tempu fait, deu a issa dda cunsideru propriu una maista chentza de m'essi mai stetia maista, poita issa po cumenti est, cumenti de persona, cumenti de energia, cumenti de coru, de anima, est propriu una persona ca a mimmi m'at ispirau prus de meda maistus chi frotzis apu, ca mi funt capitaus, e poi sempri cun cun arrespetu meda, ma issa propriu, deu a issa dda cunsideru propriu cumenti una maista de traballu, de vida, poita tenit propriu unu modu de de traballai cun sa genti ca m'at propriu ispirau meda meda. Bellu. Lu depo narrer puru, Rita, li damos sas gràtzias a Rita poite tenet custa cosa de de ponnere impari zente diversa e a sa fine No est pagu, est una bella calidadi de pinnigai sa genti a pari, est bellu. Ascurta Daniela, e sa scola impropria de tui, sa bidda, sa familia? Giai ses a sangunau continentali. Poita chistionas su sardu aici beni? Tandu, deu seu a sangunau continentali ma su sangunau de mamma est Mereu, est propriu. Giai sardu. Sardu schetu. Deu seu nascia in Sardigna e po nai sa beridadi babbai miu puru est nasciu in Sardigna, issu est su primu sardu de sa familia sua. De aundi seis de origini? De sardus, poita babbu est nasciu in Sardigna, poita babbai e mammai suus si funt connotus in Sardigna e candu si funt connotus in Sardigna non non nannai miu fuat de origini sicilianu ma s'est at moviu in Sardigna candu fuat giovunu meda, teniat giai catodixi annus in Carbonia po traballai inguni E nannai mia est benia su propriu de giovuna po fai s'allevadora, at traballau me in totu sa Sardigna, fortzis in Ovodda puru, poi nc'est imbatia in Arrolli e si funt connotus inguni cun cun nannai miu, si funt coiaus candu issa fuat giai manna, nannai fuat meda prus giovunu de issa e poi babbu miu est nasciu in Sardigna, issu non, s'origini de sa familia sua est ca issu est propriu su primu sardu de sa familia sua. E tandus issu est est cresciu, est stetiu cresciu meda de sa genti, stetiu pigau a fill'e anima unu pagu de totus, pesau de sa genti, poita Nannai mia e nannai miu fuant seperaus puru. Nannai fiat su traballu de s'allevadora e meda bortas non nci fuat in domu e tandus su babbai est propriu cresciu cun sa genti. Poni, tui faidi su contu ca nannai mia fuat de Perugia, ma issa at depiu imparai su sardu candu at moviu in Sardigna, poita su sardu si chistionat e issa fueddat Poi issa non chistionat, poi mancu issa fueddat s'italianu, poita fueddat su sa fueddada de de sa 'idda sua, de Perugia. E nannai fueddat su sicilianu su propriu e tandus totu e duus ant depiu imparai su sardu e fueddant sa lingua de de is regionis suas amesturada meda cun su sardu. Nannai mancai chi fuat de Perugia, deu apu connotu prus a issa, eus biviu impari meda annus. fintzas a candu issa non s'est morta, e nannai mascu sicilianu dd'apu connotu pagu, issu s'est mortu candu deu fua meda pitica. Però issus, nareus, una 'orta chi funt movius in Sardigna funt abarraus innoi e funt mortus innoi, funt interraus in Arroli totu e duus. E deu connosciu su sardu poita babbai miu est, cumenti dd'apu nau, pesau a fill'e anima de sa 'idda, scit su sardu beni meda, poi candu est cresciu issu s'est laureau in psicoterapia e s'at propriu cresciu bilingue a totus poita sciat giai de tandus ca a cresci unu piciocheddu o una piciochedda bilingue afortiat meda su ciogheddu. Bravu, bravu babbu. Oh, anca no seus international, là. Saludi de su Messicu, sono messicana, de YouTube, Abi Sanabria. Saludi, Abi. Dda saludaus. Si funt Duncas, una cosa chi mi interessa, fortzis est una domanda banali puru, ma su fatu a totu e duas di essi femina e de bolli fai s'artista in is biddas nostas, a is tempus de bosatrus, cumenti dda biiant custa cosa, sa familia, sa comunidadi, est stetiu unu strobu, un'agiudu? Boh, in bidda est una bidda de artistas, de artistas, duncas non non l'ispantat nudda a sos de Ovodda, non Diaderus eh? E duncas no, no mancu poite fui femina Poite a mene m'ana mandau a istudiare chi fui una pitzochedda, m'ana mandau a Casteddu, chi tenio tregh'annos e duncas puru si fui femina m'ana mandau. Bravos però modernos no? Babbu mescamente fut meda, issu che teniat meda s'istudiu e cheriat a nos fagher istudiare totu e duos, issos, deo lu nao semper, in domo non si sono non si sun godios nudda nudda de sa vida, sacrificados totu po po nois, po po nos fagher istudiare mescamente, poite fut importante. E bidda mia fut una bidda puru diversa de sas àteras de Barbàgia, poite fut una bidda, po po ti nàrrere, be fut puru unu circolo de anàrchicos chi arribavana de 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 Ah, de custu non ddu logos sciemu. E duncas fut fut una bidda prena de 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 cultura, faghian teatro puru Bellas concas. Ma puru mannoi meu, tzios mios, iscrian poesias totus, totu sa bidda iscrian poesias e si faghian sos augurios in poesia, si faghian sas condoglianzas, totu. E duncas non custa custa dimanda deo non. Non fiat unu spantu nudda de. No, no, non non l'intendo comente unu, non l'apo mai intesu comente unu pesu custu. Bieus a Daniela ite chi narat. Sa bidda, sa familia t'ant agiudau, strobau, cumenti dda biant una piciochedda chi 'olit fai s'artista? Tandus, sa beridadi est ca est stetiu dificili e tostau a ddu cumprendi po mei puru, est stetiu cussa sa cosa tostada, poita deu custa cosa dd'apu cumprendia sa primu 'orta ca apu incumentzau frotzis a traballai, poita deu dd'apu sempri tentia custa cumenti de amantia de candu seu pitichedda, però Nemus m'iat nau, fintzas a una cert'ora, ca custu su podiat, custu podiat diventai unu traballu. Prus chi atru, prus che sa familia est stetiu tostau a ddu cumprendi po mei etotu, poita non pentzà ca podiat essi in is possibilidadis, nareus. Poi candu apu incumentzau a ci crei unu paghiteddu de prus, sa primu 'orta chi seu andada a fai custu provinu chi t'apu contau, sa familia mia m'at agiudau, m'at m'ant sempri agiudau propriu a livellu de de dinai, a livellu de de 'omu, de va bè amori, istima, sempri mi nd'ant donau po cussu. Però sa primu 'orta chi seu andada a fai Custu provinu chi t'apu contau m'ant ma mammai mammai m'at nau, bai bai, ma tanti si non ti pigant. E teniat arrexoni issa, non m'ant pigau. Però poi cumenti t'apu nau, deu seu stetia barrosa, apu cumprendiu ca custu traballu dd'apu ai fatu su propriu, mancai chi issus non m'essant pigau a s'academia E nudda, e poi sa beridadi est ca Propriu babbai e mammai funt sempri stetius prexaus, m'ant sempri sighiu, mi sighint, castiant totu is trasmissionis chi fatzu, no benint meda mancai chi fatzu cosas a biu, poita non non viaggiant meda, non si spostant, però, cioè non si trantzint, però cussu chi fatzu mancai in televisioni, cussu ddu sighint meda, S'unica cosa est che mancai funt prus chi atru preocupaus poita est unu traballu chi non ti fait bivi meda beni prus chi atru po po su po su dinai, po cussu funt unu pagu preocupadeddus nareus, però po s'atru e deu puru apu scrobetu de pagu ca sa jaja, sa nannai de mamai mia fuat poeta poetessa improvisadora Tenia unu nannai su sardu ca sonada e deu cumenti de de Gisella pensu ca propriu s'arte in Sardigna siat abarrada una cosa bia e dd'apu scrobetu de pagu de ai tentu custa nannai improvisadora poita mamai mi dd'at nau de pagu e poita issa Seis de arratza intzandus eh? De issa dda biat cumenti de una cosa normali, però nemus at pigau custa eredidadi e tandus custa cosa est s'est frimada. E immoi ti tocat a tui Daniela, eh? Eh, chi deu Là, nc'est unu messageddu po tui. Una pregunta po Daniela. Ma po Gisella puru. Tui traballas po teatru, cinema e TV. Cali funt is diferentzias in custus traballus? Davide de Carbonia. Gratzias Davide, arrespundi, is diferentzias cali funt? Est una... Est tostau a arrespundi, poita diferentzias nci nd'at medas, però intra de custas tres, tandus, sa deu naru, po dda propriu dda riassumi in pagus fueddus, Deu naru ca a fai a bandai in a fai unu spetaculu a biu in teatro est cumenti a fai sport estremo, cioè tui ti ci fulias cumenti chi ti ci ses fuliendi cun d'unu paracaduta, est propriu una cosa contras de sa natura, poita est propriu una cosa ca ti fait intendi mali, poi deu seu de coru moddi meda, totu cussu ca mi ponit ca mi ponit, ca m'ammostat, nareus, mi fait fintzas unu pagu bregungiai, tandus propriu bandai in unu palcu est una cosa ca ti fait provai propriu unu sentidu mannu, parit ca ti tzacat a su coru. E cumenti fais a ci artziai a su palcu chi ses bregungiosa? Propriu poita tengiu abisongiu de intendi cussu sentidu. Ah, interessante. Poita chi est cussu mi ci depia scudi cun su paracadute dogna dogna tanti, cumprendis? Po non fai cussu. Sì, e invecias su cinema sa diferentzia est ca su cinema est meda prus protegiu, nareus, ddu podis torrai a fai, e meda de su cinema si fait a pustis, in su montaggiu, candu is cosas ddas ponint impari. Su malu de su cinema prus chi atru est a si torrai a biri a pustis, non tantis sa sa tecnica nareus, e poi va bè sa tecnica est diferenti, tui candu comunicas cun sa telecamera est diferenti de comunicai cun su pubblicu, su teatru est unu ritu, su su cinema est una cosa nareus frassa, unu pagu prus frassa, però depis circai de de fai parri ca siat ca siat berus cussu chi berus non est, est meda nc'at meda tecnica, mancai chi chi pentzant de no, meda genti pentzat ca srebit meda tecnica de prus po fai teatro, però funt tecnicas differentis. Certu, mi ddu potzu immaginai. Olis E sa televisioni est ancora un'atra ancora cosa. Diversa. Sa televisioni est propriu una cosa prus basada in su, nareus, in su contenutu, cumenti dda prenis sa televisioni prus che atru. E, e poi sa televisioni cumenti su cinema, ma su teatru puru est propriu unu traballu de, de squadra. E to, nc'at meda diferentzieddas, est longu su contu, non fait a, a ddu suciai aici in pagus fueddus. Certu, certu, est fata aposta custa, custa domandedda. Gisella, come hai conciliato, eh, questo est iscritu in italiano, insomma, comente as pinnicau a pari is passionis, cantu, teatru, poesia in sa carriera tua, Stefania de Alghero. Eh, comente as fatu? Scoviasiddu, aici ddu scieus, nosu puru. E seus a postu. No l'iso, tantu po cumentzare non mi so fata una familia mia, duncas apo tentu unu muntone 'e tempus in prus. Eh, custu est interessanti. Tue lu l'ischis Deo puru apo fatu aici, deo puru apo fatu aici, interessanti custa cosa. No, no l'iso si est. Ma est una cosa chi as sacrificau pentzendi a sa carriera o est capitau? No, est capitau, est capitau gai, però non non nde catzo mancu unu. E 'olit nai ca fiat diaici e basta. E a pustis, comente apo nau a s'initziu, apo nau sunis 'osas chi sunis arribbadas, est sa vida chi m'at dimandau de fàere custu e a pustis custu e a pustis custu e deo apo solu arrespostu e tando si si tue ses in s'istrada tua sa vida in carchi manera t'azudat. Duncas no no apo tentu problemas po narrer a mi isdopiare. So d'acordu meda cun Daniela cun custa cosa poite puru deo apo tentu s'esperientzia de su cinema e de su teatru e e tenzo una cosa chi m'at chi m'at assustau meda poite apo fatu unu film fui sempre in India apo apo partecipau a totu su film E tando pariavamus una familia, cun totu sa troupe, cun totu sos ateros, be fut be funi relatziones bellas, totu, finit su film acabau totu, e a mene custa cosa apo nau, ma comente est possibile? In su teatru no est gai, in su teatru at a esser poite in pitzu in pitzu de unu palcu tue no est nais solu una parte chi tenes, non tenes unu ruolu, tue ammesturas puru su sudore, su su respiru e duncas Una fisicidadi. Si, eia, e tando si crean relatziones chi sunis diferentes e abarran, mancari non ti bies totu cada die, cada 'ida, cada mese, però abarran relatziones prus fortes e prus profundas. Ma tui chi depiast nai est sa cosa chi ti praxit de prus, su teatru? No, a mene cantare. Cantare? Cantare, poita cantare deo lu nau sempre, ma repito, Torra a ddu a nai, torra a ddu a nai. Poita cantare est sa cosa chi prus m'acurtziat a Deus, a su divinu, a s'universu, deo no l'iso. A cantai est a pregai duas bortas, narat su diciu. Sant'Agostino lu naiat. Est goi po mene, però est totu su chi s'assimizat a cantare, poite a istare in pitzu de unu palcu cun su pubblicu de innantis no est comente naiat Daniela sa sa fintzione de su cinema est a beru est fintzione puru in teatru, però po esempiu unu de sos maistros prus mannos mios, Claudio Morganti, sempre nos naiat Chaelu nos naiat Chaelu est s'est recitande però in Aelu comente si est beru e duncas b'est unu pagu prus de veridade in su teatru, segundu mene. Ah, interessanti. Oh, s'arregardu chi podeis iscriri, ddu est su numereddu de su telefunu, chi boleis mandai messaggius e cosas, s'arrespondeus in diretta. Poi cumenti scieus su nomini de su Papa, scoviaus. Po immoi no scieus nudda, no s'ant fatu sciri nudda. Lu sun irbestinde como, poite est unu ritu puru custu, est, no? Certu, certu. Duncas deu ti 'olemu pregontai custa cosa de is linguas, poita tui traballas cun su sardu, s'italianu, su catalanu, s'armenu, su curdu, su turcu, nci ammesturas milli fueddadas in mesu. Non las chistiono totus. Eh però, certu, eh. Iat essi tropu, però ddas cantas e ti praxint. M'agradan sas limbas de su mundu, mescamente sas limbas minorizadas, etnias. Puru custu ch'est arribbau, mira, est arribbau cun d'una cantzone greca, l'apo intendia, m'ammento, unu muntone de annos ca in domo de una sorresta mia, teniat unu discu e be furin puru sos testos e apo nau, custa custa cantzone, ite bella custa cantzone, cun d'una una cantante chi teniat una boghe meravigliosa e tando Apo cumentzadu a istudiare e a pustis apo tentu sa sa sorte de de triballare cun Theodoros Terzopoulos, su regista grecu, e e s'assistente m'at faghiavamus a iscambiu de deo li imparavo s'italianu e issu m'imparavat a a lezere su grecu de custas Modernu, grecu modernu. Grecu modernu, ei. E tando de. De ue apo cumentzau e apo apo iscopertu chi fut una cosa chi intendio meda e m'aparteniat e. Ma ddu fais cun sa musica traditzionali insoru opuru finas moderna? No, puru poita deo tenzo custa boe e cun custa boe 'anto, non mi potzo inventare una boe etnica chi non non tenzo No, beh certu, e duncas prus onestu de aici. Però m'agradat, est una cosa chi m'agradat meda, cando 'anto in custas limbas a mene mi paret de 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 intendere propriu su su popolu. Ta bellu, tropu bellu. E tui Daniela, cun cali linguas traballas, ti praxit a traballai? Vabbè, deu deu traballu, creu immoi giai po s'otanta po centus in sardu. Poi deu sciu s'inglesu puru, apu, m'est capitau de traballai fintzas in inglesu, vabbè, de viagiai meda, de fai iscola in inglesu. Poi apu imparau su francesu de pitica ma ma dd'apu mollau e non apu mai traballau in francesu, però mi mi capitat de traballai, seu stetia fintzas a su Higa film film ca non est cosa de film, a su Higa Festival ca est propriu de linguas de minoria e minorizadas, unu festival chi faint in is Paisus Bascus e tengiu amigus de dogna giassu de su mundu e e nudda, pensu chi siat una cosa Poi va bè, is linguas de Sardìnnia giai funt medas e ddas as cumprendu, depu nai ca mi ndi sapu ca ddas as cumprendu beni, però m'iat a praxi a imparai fintzas calancun'atra lingua de Sardìnnia, una varianti difarenti, su gadduresu puru m'iat essi praxiu, boh, mi mi interessant, po mimmi is linguas funt totus de interessu mannu, certu. E poita is linguas, va bè Ti contant una cultura de unu pòpulu, po chini fueddat sia s'italianu che su sardu e po chini recitat sumpepari a tenni totu e duus e a tenni sumpepari su sardu, ti donat, nareus, podis donai prus Caràteri a su personàgiu chi ses fendi, poita va bè sa lìngua est sa lìngua de sa brenti, de sa fitianidadi, de cumenti unu bivit in su sèriu, fueddat in su sèriu, ti 'onat a isciri lìnguas e a dda sciri acapiai cun chini ddas fueddat, po mi po mei est una richesa manna ca is atoris depint tenni in generali e fintzas a traballai chentza de fueddai ca non est una cosa Ah. Ca si, si narat meda, ma sciri traballai fintzas e chentza de bogai 'oxi a bortas est una cosa tostada. Poita medas pensant ca recitai est fai bla bla bla, ma deu pentzu ca bla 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 non non est feti cussu. Brava. Togu togu, interessanti, una prospettiva interessanti, non nc'emu pentzau, finas ca no est s'arti mia, deu non traballu in su teatru. Interessanti. Tra is tanti moris, tretus, camineras de sa vida, a unu certu puntu as atobiau sa poesia e as pentzau finas de scriri mancu unu, dus librus as iscritu, unu de poesia e unu no, unu no, poesia no. Puru custu m'est arribbau. Arribbau, calau de celu. E e l'apo iscritu. Mi soe raccontada, apo nau, pesso de. Ita contat custu libru de poesia? De mene, de mene in poesia, poite no l'isco, bi sun is momentos de sa vida in e tue tenes bisonzu de de ti connossere menzus e tando iscriere est una manera po lu faghere bene e iscriere in poesia ti ti faghet unu unu retratu menzus. E ma comente as imparau? De cuddu humus de sa bidda, de sa cultura? Podet essere, podet essere, deo no iscrio poesias de de zovana, de adolescente, de no no iscrio Però pentzo chi totu custu intret in s'anima de carchi manera, totu su chi as respirau, deo mi muto Gisella poite Gisella fut sa Ah, de sa poesia? Sa femina de Paolo Mossa. De Mossa. E poite in domo sempre s'est lezia poesia, galu mama nde l'ischit a memoria unu muntone. Lu connoscis? Custu est La mia carne morbida, Il cenacolo di Ares. Libru de poesia, su primu chi as fatu, no, est su primu chi as publicau, giustu? At tentu unu bellu sucessu, custu ddu potzu nai de fonti sigura. Brava. Ita t'at ispirau? Deu sciu ca tenis un'acapiu forti finas cun sa natura, is animalis, custa cosa t'ispirat puru, berus? Eja, no l'isco poite, at esser poite so nassia in d'una bidda chi fut in su monte, praticamente, e tando lu tenzo custu No l'isco si as bidu s'album meu de su imuto creaturine, Si signore, gei dd'apu biu, gei dd'apu biu. Poita po mene puru un'animaleddu minoreddu minoreddu est E cumenti est una una creatura Est unu scambiu de energia, cumenti si siat. Si signore. E s'atru libru de ita chistionat? Nara su titulu. Comente lu nau in sardu? Sì, no, comente esti. Sa, la, la mia voce è libera. La mia voce è libera, sa boxi 'e su traballu tuu gei dd'at nau. Là, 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 frima totu, frima totu, frima totu. Eletto il Papa, eh? Nc'est bessiu Robert Francis Prevost de is Stadus Unius, fata ci dd'ant. Ma avemus Papa, avemus Papa, Papa americanu, curiosu, eh. Fiant narendi unu papa nieddu fortzis, boh, de s'Asia, no, americanu. Ma andat bene, abemus papa, piciocus. Custu libru, La mia voce libera, ita est? Est unu manuale de de po istudiare, po imparare a 'antare, però est unu unu manuale unu pagu diversu de sos ateros, poite Istiono cun sos, mescamente cun sos alunnos mios de s'Iscola Civica de Musica de de Casteddu, in ue. Millu est custu? Eja, custu. Ah, custa custa foto as pigau? No, sa redatzioni dd'at fatu, deu no apu fatu nudda, no ndi tengu curpa. E custu Poita, non ti praxit? No, no, poita est de un'amigu, de un'amigu chi mi l'aiat mandada. Ah, andat bene. Saludaddu intzandus, t'at fatu custu praxeri. Non ti dd'arregordas su nomini? No, no, mi l'ammento, mi l'ammento, est. Andat bene, cumenti 'olis. E duncas est unu pagheddu diversu custu manuali, poita contat atra cosa puru. Apu biu ca portas una bella dea madre in piturras innoi. Custa l'at fata una sorresta mia, Valentina Garau, si podet narrer, chi tenet unu laboratoriu innoi in Casteddu, e est m'agradat meda. A chini fait cosa bella dda promotzionaus. Poita sa dea madre, nde tenio una puru in su in sa copertina de su libru de poesias e fut de linna custa Fui naende tando unu manuale unu pagu diversu poite deo li 'onto a sos alunnos mios de s'esperientzia mia comente comente pessone chi at disizadu meda a si torrare torrare cantante e comente apo fatu comente apo istudiadu de sos maistros de e de totu sas ateras cosas chi sun liadas a su 'antare, peroe puru bi sun unu muntone 'e cosas in pitzu de sa vida, comente la bio deo sa vida. Eia. Là, una domanda po Daniela, in custu periodu ses traballendi in cinema o in televisioni? Nicola De Pirri, dònnia cida si scriit, eh, Nicola De Pirri. Arrespundi Daniela, intendiu dd'as? Sì, tandus immoi seu traballendi Ita ses faendi? cun, cun su programma de Paolo Carboni, cun Oh, faiddi pubblicidadi, m'arrecumandu. Andat dogna mrecuris de is noi oras a is noi oras e mesu a su setantadus, su canali chi seis castiendu immoi, seus fendi sa... Setantanoi, bellixedda, ita setantadus? Setantadus at nau. Dai, setantanoi. Si, signori. A su setantanoi, RTS. E seus fendi custu cun cun issu, nd'eus gravau una pariga de atobius, immoi depeus Ma gravau, ita ddu naras, po arregistrau? Tipo... Eia. Eh. Sì. A sa spagnola. Sì, cumenti dd'apu, cumenti ddu nant issus. Prima apu cumprendiu gravau. Invece gravau. Allora, Danieledda. Cravau, deu ddu naru cun sa C, as intendiu beni, sì, sì. Ah, mi, ti seu biendi in sa televisioni, gei ses tui, dai. Boga boxi, custu est su programma. Boga boxi, custu est cussu chi seu sighendi immoi in sa televisioni. In cinema immoi cumenti de atora non non tengiu nudda. Però gei nd'as fatu de filmis. Si, si, nd'apu fatu e tra crutzus, medius e longus nd'apu fatu una bella pariga, unu bellu scantu, funt giai cuindixi creu, fortzis de prus. Ah. Però No est si, pagu. però immoi, immoi che immoi no tengiu nudda, immoi deu puru seu traballendi in is iscolas e seu Oh. fendi is filmis cun, cun is pipius e is pipias, si. E Ah, apu ci ses, traballau. ci ses passada a maista tui puru? De scienti a maista. Deu de, ah mi, cioè, Mi, custu mi. est Polvere, Pruini, di, Su de Paolo film Carboni. de Paolo Carboni, pluripremiau e totu cantu. Si, custa est Fanny, unu film chi eus fatu una pariga de de annus fait cun issu, e bellissima scrittura, si, de de Stefano Cau, eus fatu custu film ca est stetiu pretziau meda meda, bellissimu, regia de Paolo Carboni. Si, bellu meda. Bellu, totu cosa bella, bellus Fatzu progetus. unu personaggeddu piticheddeddu piticheddeddu inguni, una una picioca, nareus, dificili. E Eia. nd'apu fatu atrus atrus puru de film. E immoi ti fua nendi, seus sighendi custu traballu cun Paolo ca Bogaboxi est unu programma bellixeddu meda ca fait informatzioni funguda innoi in Sardinnia E fueddat de cosas chi meda bortas is medias comunus no fueddant, cosas ca funt propriu de interessu mannu po po sa Sardigna, genti comuna, est prus chi atru su contu de chini propriu gherrat po po sa Sardigna po abarrai innoi, poita a bortas est meda dificili a a fai su sceberu de de abarrai, est dificili fintzas a fai cussu de su sceberu de si nd'andai, ma fintzas a sceberai de abarrai cun capia e cun cuscientzia, ah, custu est mira sa dì. Ah, nd'at fatu una bella pariga, nd'at fatu, insaras. Nd'apu fatu medas, si si, nd'apu nau. Poi cun custa cosa ca fueddu su sardu, medas, Ddu non nci bisi? nd'at medas Anca de no serbit su sardu? Gei serbit, dai. Si si. Sa propriu su Su prus de is film chi apu fatu ddus apu fatus po custu, po poita fueddu in sardu, si. Togu. Duncas, chistionendi de filmis, is apuntamentus de custa cabexida, est bessiu su film nou de Marco Antonio Pani, Nemos. Ddu presentant cras in Casteddu, Cinema Odissea, a is cincu e mesu. Baxei ddoi. Su noi, sempri in sa biblioteca de Montigraru, in Casteddu a is cincu, Graziano Fois, unu storicu, presentat unu studiu nou de sa Carta de Logu, interessanti custu puru. E s'undixi, a is ses, in su teatru de Ceraxus Si e Boi, La guerra dentro casa po s'anniversariu de su bombardamentu 'e Casteddu, cun is iscientis de su Cada Die Teatru e unu filmau de Cristina Maccioni e Pierpaolo Piludu, testimonias de sa gherra e totu cantu. Nci ammancant cuatru minutus a serrai, si 'olemu fai una domanda impegnativa, cumenti faeis a bivi cumenti artistas, a campai de arti, nci dda faeis a arrespundi in dus minutus? Eh. Ti l'at nau Daniela, no Paolo, faimus àteru, faimus puru àteru. Milli cosas. Però deo m'intendo puru afortunada poite ca fatzo cosas chi sunis acanta. Sempre aintru de. Duncas mescamente s'iscola civica. Tui puru ses maista, ci ses passada maista tui puru? De cantu? De meda, de meda. Frima, frima, su papa at scioberau su nomini, Lioni catodixi est custu, a postu. Leone, Leone quattordicesimo, anda beni, fatu su doveri, sighi Gisella. Fui naende Sa scola civica. Eia, m'intendo meda fortunada poite poite so in cue e como cust'annu apo fintzas fatu un'esperientzia in s'iscola media però est un'ateru mundu, unu mundu meda diversu, po musica eia Però deo pentzo semper chi sas pessones chi atoviamus in sa vida ti sunis imparande carchi cosa, sunis letziones de vida e ses caende, duncas puru si est unu pagu dificile e tocat a lu fagher, deo so imparande meda meda. Eh, est una tzerriada, depis arrespundi, Gisella. Eh, puru custu. Eh, no dda fai. E tui, Daniela, ci dda fais a bivi de arti, a ti campai de progetus e cosas, o depis fai milli cosas tui puru? Vabbè, deu giai fatzu milli cosas poita seu aici de natura, propriu tengiu custa tendenzia a fai, seu propriu a metadi ca mi praxit propriu a non fai nudda e mi praxit a fai una surra 'e cosas. Deu puru seu diaici, mi praxit a non fai nudda. Sì, no, no, propriu. Vabbè, deu nd'apu fatu medas de traballu diferentis, ma immoi che immoi non est ca Cioè, apu fatzu custu de propriu candu seu pitica, apu biu ca deu tengiu meda problemas, po mimi non est propriu tostau a traballai, a fai un'atru traballu, a biri sa propriu genti dogna dia, o a biri genti dogna dia, cioè Deu non ci dd'em'a fai. Eh? Deu non ci dd'em'a fai mai a fai una cosa diaici. Tengiu propriu una surra de problemas, poi cioè Sa sa chistioni manna po mei est ca est a bortas parit una bregungia a tzerriai genti po fai unu spetaculu e a dda depi pagai e a dda depi pagai cumenti si depit, parit ca siat una ma fintzas po fai unu film, candu depint fai traballai una produtzioni sarda, a bortas parit ca nc'est bregungia a fai traballai sa genti e a dda pagai su pari. Poi chi benit genti de foras, va bè su tapeta sa burra arrubia ndi ci scudint a is peis e ddus studant de dinai, ma chi poi tocat a nosu a fai is cosas parit sempri ca no sempri ca non ti ddu minescis, mancai ti ti ndi veramenti ti ndi boghist s'anima po fai is cosas. Banda beni, piciocas. Depeus serrai, ci ammancat binti segundus. Aundi s'agataus? Internet, canale YouTube, Gisella Vacca, social, dònnia logu. Seu unu pagu frima in custu. Eh va bè, va bè, va sì. Però a chini ti 'olit circai gei t'agatat. Gràtzias Gisella, gràtzias Daniela. Gràtzias a tue. Gràtzias Ivo, po praxeri, fei, nareus calincuna cosa in pitzus de totu is gherras chi ci funt in su mundu, po praxeri. Est spaciau su tempus, però seu de acordiu cun tui. Puru deo. Gràtzias. Fai calincuna cosa, gràtzias a bosatrus, piciocus. A si biri, a sa cida chi intrat. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticuatru duamilla e binticincu, Lei de sa Regioni bintiduus de su duamilla e dexiotu.